O le pō le aso se furu valu o ke topa e atoa iai le masina, ona whaitau wai leo aso e fitu. O le lona fitu o vaveao talu mai le atoa le masina e pau i le aso lua sifuru lima o ke topa, ma o le teimi fu i le va ai le palolo. Peitai e asi mua le vaveao le aso lua sifuru fao o ke topa. O nuu mafio anga masani le tu i sau te upolu, le masani o na tai le palolo o si umu manisio o ngā sami o le atu fale alili, fa solo atu i le atu ale i pata, ai mai se le anga i sifo inisio nu o sa fata, fa solo atu i le fanga. O polenga i le ngoto ai ngā te i fale i saute o le vaasu e sue, o le fuava atau o le fitafita o le malo New Zealand, ma ono masaa i fafo ni sua au mai le vaa, o le tu sidi leo na taua e au na mate i tū le lei, a o le io o mai aso o le tanga mua o le palolo i le nei masina. Tala i o le nei aso, E silia ma le se laufale o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 miru te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua i le cash power wha le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō loa inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Tasi 5 tolu amo. Radio Samoa. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E se le atu i ama. O se tasi o ngā inga o sisi ngā atu i le vasa e maua mai ai le upu nei. E lua i tu ai ngā vaatuli antu o le atunu i nao na pō. O le vaalo no lua, ma le pau. E vapele tala a o ina pale se vaa i le ngafo ma ua sasa le ngafo o le taimi le matua whaatutu ai le to mai o tau taisisi atu. A o ina ai le mata atu na o le tongi atu lava o le pā mase. E ai le taimi e va ai ua sisi mai le antu o na whaataia lea e le tau tailo na whatawhata ma pa u le ia i tu tonu o le vaa. O le whaiwale nei, o le sisi atu, e alo ese mai lava i le anga i antu o le sisi i le itu i ama, ona e la vea ai ma whaatele ngese ai le sisinga watu. E ta tau lava o na sisi le atu ma lafo mai i le itu i matau, peitai, e ai lava taimi e se ai le atu i le itu i le ama, o le vaa. O nei upu, o ni upu e wha mau lalo ai whailaunga po o se tangata o lo whea ngai mani malo. Ina ne i ai se pati na sala ale lantou tu i le wha whea ngai ai a whanga solo le maftanga. Io e le pa i ai i lausunga i le wha whea ngai nga male au tolovou. O le upu lava le atunu e poto lava le tautai a e se la natu yama. O ani a leu mani whaale tonu o le nei au talwou i le tātou maftanga. Ia lo whangia ma whaamangalo mai. E se le atu yama. Ia manuia lau whasonga Samoa. Tā alofa Samoa. Wau le nei o kāsputi alu. Awale suia le ngila ura le kio. A eva mai i le se furu 5 iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. DJ. KR.
Yo, time ilung watila ua se fulu iwa minutu wa teneli tu live fitu now va fonga tu malu tantu antunu. Ya, i se sfaifa poponga itala i vai fanua il ngangana samo sauni matapirina le fionga yang anu mana tipi au tanga vaya ya tatu tala fau mahai il ngana samo mai samo ilangan tailea ya fa pe foi mata por klame ola nga upu mamwanga ngana ya sauni matapirina le fionga ya tuipa asiava ya il tuipe atunio asiava ya il tanto por clame la fiafi pero mas nyai ya so tansi ilungo de tanto evening show aloala le radio Samoa se fulu lima iba tolu amo momo lava na fatalo fantu isa ako le nga fa alo tele lava ya I ofingolo nga pa ile tua yo awao le tua mo finga lo mai se lo talo ya manuia I faivo Samoa I so on se tafa fatalo fantu ia malo silnu ia on fa pai walo mfa na malo so ifua malelangi mati na mtama tua malo fa totoa ia I faiva ia fa pe foi mafufuanga ese le nei foi ia so tamaiti ia mai tu angole ni aso ni vai aso teletono vai aso mulmuli nei tu ango wa onga tatu toi foi ile on advance fo ia awa foi fa tawlongoina ia ole tausanga fu ile nei ia o onga wala mfa na wa tamiti term 4 ia lewo sauni mai motato ia na nei vai ya solava ona o mafu ila yo onga mana onga nei fu tausanga fa malo atu ai tantu ala mfa na o onga il o la tausanga muli nei ia onga high school secondary school ia il nei fu tausanga lia 13 tamiti tama matene malo level on sai ia o onga ia mai level amatanga lia 1 si au lia mai nei tausanga malo level on sai malo foi ia le fa toa ia o onga ia ile nei tausanga ia ole fautuanga masani lava isa ako ma teletono lo fautua te peia ia matua ia itatu tamaiti lo onga la tausanga muli nei taimi nei tamati uli taimi tonu alni ete mafau na iluma nga iluma ete mafau po ole ane mea po le la sanga fau ale olanga ole se mea ole fufuina wani sini o fatuina mole lumana tamaiti oani sini oa foi ia ni goals wani goals ona ua fatuina mo oi ina pe umatu ia le tausanga ni onga tamiti it's a graduate lo pe te fa umai lo le onga o le me so mai tamiti fa United 12 fa United 10 ma fau au ni o tulia 13 we fa pian ia se au ni fa pian ia se o tulia 13 o ma fau lo la e polan me so le tamiti ile level ma tel time ni ma tel level time ni lo ma fau ia ma lo fuanga ma fuanga po ni sini ola e fa tu pe talu university e tamati pe talu university pe talu ile aviso course pe ti fainga wenga mo se tau sanga tas one alu le so certification so certification ia po o se pepo le onga university bachelor's masters diploma level 5 level 3 po so doing a certification me taulia ole e fa taunuina ia hu sini mau ole fa tu mole tausanga fo tamaiti ia le late touch por clamel nei ole afiaf ioi touch por clamel afiaf il evening show ala wala le radio Samoa fully mai vatolu amo ia toi fa talo fa isa ko le pa iman malu tanto tunu ole fa pena ma futa mai pea ile tanto wala le se funga Samoa le radio Samoa tansi lima iva tolu amo pena ma sani ile tanto por clame Samoa ia sta mi luma matala le tanto laina ia awam fo yo tanto sfa na wa soifua ole o fa mana tuina le asu nei ia o le amatanga le asu nei o lo mat system iluma tala tu tanto laina ia awa fo yo fa mdianga wa soifo mas fa na o ainga o mai masani tau nu mai ia tanto fa salonga ia ma fa alinga ile tanto official radio Samoa se temi o iluma ia pale tanto por kalme masani ia sulua va su taitasi la fiafi
ia o le vaufitfili ia i le afta le valu le po na nei i lunga le tanto por klami ia o le afiafi lo ala le radio Samoa se fulurima iva tolu mo le time nei o le 1:45 minuto pe tene le July fitu Samoa ma futs mai pelo ala le radio Samoa se fulurima iva tolu amo stembi luma tatoi foi mai tala tanto leina ia wa foi o le tanto sfanau tanto birthdays na tuida ma fa mianga foi o so i mas fanau ia o lo fa mana tu le so ia ma de vai so nei ia alo 5 minuto betene le July fitu tanto anga ia tu fa salonga fa pisinisi o tanto foi mai la a wa foi fa o wino tanto por clame o le afiafi Fauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu fau batolo. E leo toi umi ai o le aso whapitoa le whanau le lotu ta maiti o le neito sanga. Whaia mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo le link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lungo le Facebook o le Radio Samoa o le ama wale whailonga. O te tala tau banga le taimine nei. Whangata video se las tofis fulo ke topa i le iwa le tai au. Whailoa whailonga i le afar se fulu lua i le awauni o le aso lavarina. Whabole e na o videos at a mighty taito tasi. Manuia tele loto mighty mai le pulenga ma le awhaingalwenga ale Radio Samoa. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa ale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. O le vetua o lele ma le vetuta i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei lo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental ai e iai inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay to. E whaia fua whaatalonoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo e whaonga ai le zip. Smile now, pay later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Televado fe ai lutia ita ile fefe
DJ Twitch, malfiang of Fingwina, Otile to Manatoin. Tasi minuto nila for the feed to talo falava Samoa to talo fatu ya my lord so ifuma lange mama lo fo ile fato toa ya itiute 5 manga wenga ese ale nei fu ia solua ya lo tato mai nile tanto por le vainga tanto por klame ya famana tuina ya mafamu yanga fo yo so ifuma mas fanau lunga tanto por klame evening show ya por klame na fiafi la wala le radio Samoa se fulurima Ivan Tolu amo. Ja, pena masani ai ia ilunga de tanto por klame o aso ifo mas fanau. Ole o te tala de tanto lenga tolu fitu tasi lima iva tolu. Tolu fitu tasi lima iva tolu numera. Ia te fapso teime ia ile tanto wala leo po to ona fa le no isa ako. Ia awa fo ifamunianga. Ia aso ifo mas fanau ilunga de tanto por klame o le fiafi tolu fitu tasi lima iva tolu. Ja, per fai lo ye nisi. O lo fa manatu nei la soi fu mas fanau. Ja, ile nei fu yaso. Ja tu ile tanto imeli po ye ni tanto ni tanto soi fu lo fa manatu nei. Le link. Ole tanto ma soi fu lo fa manatu nei fa mnianga soi fu le masanga o vai pololo ma vai to elau o sa fotu va fitaile tua maleanga lei ia ole tua wa aulia mai e olua ia le aso le nei wa atoa ile tais fitus fulo olua a soi fu e ui ina fai langi fu langa leisi o uso masanga ia vai to elau o lo soi fu pe o e maiava vai pololo alofa le tua matue fa popo nisi tausanga se tele mo oe awale tautoina o ainga ai maisile kalesia. Once again, happy birthday uncles alofa anga moliantu ia malo tau au kilani ia mati polo malifa now fapitai lava ia o le tanto imeli na nisi o tanto imeli ia o soifua mas fa now. Ja, o faanga mafamnianga mole as fana o le tamaitai ya le vei Eugene Powesi mai Australia wa antoile sole lona luas fultansi tausanga via le tua wa e aulia mai nei tausanga tele uso o le tetalo ile atua ia foa inisi tausanga tele e te tautua ai ile ainga ai meise le faatua tu faataunu uina o se moe mitinga lo e fufoina. Best wishes for adulthood, cousin, and God bless you as you venture into your new journey as a 21-year-old. Alufaanga e le mavae mai a Uncle Asumua, Ante Elispeta, and all your Asumua e Lia cousins from Auckland, New Zealand. Yoe ia olana o nai tanto imelina o iva tali ia lolo yele si tanto imelile o te vai tu yai. Happy 6th birthday to Victor Lalo ngafau awa liitia. Glory all be to God for all the blessings he has had upon you throughout the years. We thank God for blessing you with another year of life and will pray to continue to bless you with many more years to come. You are the sunshine in our family and always light up our day. You are loved by all your families in Australia, Samoa, and New Zealand. I may say love your ainga here with you. Ya o le alofa angana ya mai auli itia, Carol auli itia, and your older sister Jane awali itia. Manaya. Talo fatulu si Enyata wila lo fatasimina I Hamilton ya hapia foi masiona ainga ya maleuso ya cash lo mafutamina I Hamilton ni foi vanga la viafi ya oi matoi nei okilani mato isek yarta Hamilton I Hamilton talo fatu ya fatai amosa fatasimina I Melpone ya hapia foi maselina sionsi Tafa Schuster ya papia foi ia male le sunga ya Sister Fiti fates milunga na Facebook live nei foi vanga la fiafi ma lord so foi malangi ma Sister Fiti ya wa mai lu sunga fa ya onga
Ia, ole na. Lo so utepa, ole me ole Facebook. So utepa tu il Facebook. E vai tu il Facebook. Lo inicio ona yo friend. Yo friend o lo mana tu nela suifu. O matango final Facebook tele usitanga te family Facebook veve sei tangata tele ai fu ngas tu lo fa funganga. O mana na Facebook. Fai wangalo ya te o se as fana o sa wo po se se tawang. Mana tu ban Facebook pa fai nga tilo friend ilunga Facebook lo te vai tui tele la ia nei ni se fo na ia wo ia o lo fa mana tu nei ia le lanto suifua le so valu o ki topa lua fe lua fa yo yo le uso ia noa sa anga to nei le fulu fitu sanga le uso ia noa o lo uso le silo uso e sa mo in Nigeria na mafilo ina isamo na fia onga ina ile USP le uso ya Ivan Diarra oh yeah Ivan Diarra to ne le tolus fulu tau sanga le uso ya Ivan le uso ya Steve Toffa ya le uso ya Steve Toffa ya all up and coming bodybuilder ni ina isamo ya ole uso ya Steve ese ngalue malusi ina le gym po fia la gym e to lengi ile uso e kolengi ile uso ya Steve ya ma to e kolengi mouse to ne luas full tausa luas full dasi o tausanga le soifo le uso ya Steve ya alo fele toa ya mafo popo ya tausanga i tele e lau soifo wa fo ilo tautua ya ma i lau ahinga fa pe fo mo kali sia ia fa talo fa tu ya poua yo e fa tas belonga tanto Facebook la live le nei foi vanga la fiafi samoe ya tono le yini so tanto fa manianga i lungo de tanto emaili ya le o ye foi ini so tanto fa au il taimil nei lungo de tanto telefoni a fai wanga lon tia le tanto tanto numero tolu fitu tansi lima i tolu tolu fitu tansi lima i tolu ya le tanto numero so time ye ya olo ye vo inicio tanto olo no foi tanto Facebook live mo le YouTube live comment section ya ete comment mai comment me ya po ai fa manuel le asofana mo la soifo yo se si o tawainga ya po se si fo yo na yo wo mai masani Amelia Mikaele soifo manuia malor soifo malange ma Amelia fa mole lava la sofana o si tama ya Jacinta Telesia si upapa fa mole lava wa atone lona se fuluiva tausanga uia ia alova le atua matoe tu lui yantu nisiaso mani tausanga se tele ya mo oesia utama peleina ya fa manuia tu le atua mo oesia maua launo manai mai le atua ia o alofaanga na e vatu ile tanto ainga atoa umalava manaya Applin mapusua masua sorry talo fatulusia Applin ia lenga tele Antali Josefa tasema ia inai vai tele uta le nei fu ivanga na fiafi ya militau inai sa Moses ya olea u anto lo se fuluiva los fultasi minute on talele tu line val le tanto le vai foi tanto por clame tanto anga e anto inicio foi fa salonga fa pisinisi on tanto foi imela ya foi le tanto por clame ya por vanga foi na tanto por clame ya o fa linga community notices e lunga tanto por clame ya ole afiafi por evening show alo wala le radio Samoa tansi lima ivitolu amo 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu fau batolo. E leo toi umi ai o le aso whapeto le whanau le lotu tamaiti o le neitau sanga. Whai mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo le link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lungo le Facebook o le Radio Samoa o le ama o le whailonga. O te tala tau vanga le taimire nei. Whangata video se las tofis fulu o ke topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afro se fulu lua i la waudi o le aso lavaranga. Whabore e na o videos ata maiti taito tasi. Manuia tele loto maiti mai le pulenga male au whaingaluenga ale Radio Samoa. Omega,
Lua selau Capitis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Umalole kesi le Omega ka. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to o lua le mawha naumana i o mātua. O te pala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o i mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala no e se tausima i mō fautuanga, tau soifua maloloina, ma whaamatalanga i mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisio i mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso uma o le vai aso. E maua fo i le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lawanga ngana, e lea i fo i se tutongi. Pala au loa le Healthline, i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. Hey, hey, oh! Yo, ito es full valu minute dali tu la e valu la unto nomini inisio tanto fasi silanga mafalinga le tanto official radio Samoa se full 5 i vatonu amo. Team No Excuse Zumba. Talo fa Samoa manatua le tanto Zumba ale Team No Excuse. Ia su tofi o na masanya i le OMAC Otara Music Arts Center i le taulanga whaatau Otara i le Anfuleono i le Afiafi i le aise tongi le nei Zumba susu mai tanto viafia ma whamalo si tino whaatasi wa le tanto soifua maloloina ma o le tanto Team No Excuse i le toantusi ono paselau Elenda Cress ina i Otara. Ia, o le vau whiriwhili marasonga. Awene ingalo sa lo minga ole tusi ole songa fa tasi yai bale lo minga ole van fitfili e mau I fa lupengo Samoa I sifo tutuila mamanua o nisi on talentu o Samoa o langa upu o mata fa yoi ala matai ia ile fainga fa lave pe foi poiponga maliu le so singo ainga si le fainga Paulo si I falo alo fa langingo e kalesia ma le tele ngana o falo longa e na le fitus fuluta la de tau na le visa lava radio Samoa le tolu no Hobel Avenue I Manukau e maui le tanto tusilne monisi fa mtalanga vala o mai le luono lua tasi 5 I tolu luono lua tasi 5 I tolu ia pe tanga iane ile shop radiosamoa.co.nz e fai mai yaisa oka. Ia, le lei tamaiti e le toi umi aio o I le aswa pitoa ale whanau le loto a tamaiti. Whai a mama dad e pu e mai se video ia o lau tau loto po o lau pese fui o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz ia I le link e lafo mai lau video. Ia awa ne over mai le tolu minute aune over le tolu minute tanto video o leo le alafo mai tanto tauvanga o le video tele ani reaction ti lunga na Facebook ale Radio Samoa o le amba o fai longa o te tala le tauvanga I le taimi lavo le nei fa ngata videos I le aso tofi le aso se fulu o ke topa I le tale iva I le taio ia ai fai longa I le afres fulu lua o le aso lavo le na fa mole na videos a tamaiti taito tasi. Ia o langanguina le nei fa moe e company nei o le Moana Rentals ma le Moana Connect. Ia o nisi foi o company lo langanguina le tanto fa moe le nei ia o le R-Dash Travel ia tava Sina Trust e mele palamo at Loan Market ia manu ia tele lotu a tamaiti. Mavtanga mota o le antonto ia faia o tai loloto o pa ia mausa Samoa a o le nei faasisilanga faasino tonu I le mafutanga o alama whanau a siota tau nuu pele o moataa au kilani New Zealand nei ma pe tunu tau la talata mai o lea ua taonto le lafo o lua malemanda e ala I le whamoemoe o si tatou nuu I Samoa o lea ua talo atu I le ilo topa ia ma lo toma malu e fia maua so o tofi na ngalo fa mole e ta ua tele lo awai mai no fonga fe le tanto filo inga I le valus fulu anga I le valus fulu lua Wiley Road Papa Toitoi 80 to 82 Wiley Road Papa Toitoi ile asto na ile aso se fulu ivo o kitopa ile tulai tasi ile awauli tala soifua ile alofa maleanga leo le tua ia ta ia tu lo to soifua maso mato wola ile aso usaunia foi ele lau ale maftanga se fa malostino mo le aso fa fitai saini le nei fa silang ele lau al maftanga o al mafa nau mota au kilani I New Zealand.
Ia o lesi o tātou whasisilanga nei whasapores au ki lani New Zealand. E tu manu ai le tu longo le pa ia male malu o le tātou maftanga ina iona mulia uma whaalupe. Whaafetai tele i le whaatauina o tātou tickets malaulau o le tātou whaamoemoe ia o loma nei o lea ua tele ina maupopo mai se leni. Ai ua tu le avanoa mo i lātou ia sāwala au mai ia mafsotai mai i le aso lua sifulu o ki topo lua filua wha o le ato e wha maupopo ai se leni o le tātou whaamoemoe ma whaangata i loa ona wa ova i le lua masina talu ona tufa atu tātou tickets malaulau whawhitai sai nia le nei whaasirisilanga ia le taitai fono malaulau ia nisi whamtalanga whaafsotai mele tatu numero nei o lua tasi o lua ono fitu o iwa wha o lua tasi o lua ono fitu o iwa wha. Tulauna ia sa mua malau wha asaunga i le nei vaianga o le aso, a o le nei wha asirisilanga i wha asino tonu lava i le mafutanga o halama whandau i le nei nu o vaie e sa fata e wha apea. Wha manatu atu le tātou mafutanga le astona i nei, le aso sifulurua o ki topa, lua filua wha i le itu lai tasi i le awauli. E whaia i le nofuanga masani, le lawa a lutui manga mau, le wha Lineti Place i Mangele, wha Lineti Place i Mangele. Wha malosi mai, lo tātou nuu watoe o se anga ona tātou tau nuu lea i le whaiunga o le nei tau sanga. Alo whangia lea tua, lo tau soifua, e mamole atua i lea aso tātou te whilua iai, ia pe tusai malona finangalo. Mo nisi whamtalanga whamole whapsotai maile numera o lua tasi o iwa, 5 valu o lua tasi o iwa 5 valu ia whaftai sai nia nei whasisilanga e le lalau a fono le maftanga avaie i Aukilani. Mia le nasa mo ai o tātou whasisilanga ia po tātou community notices ngā on leo o tau nu mei nei i le tātou official radio Samoa leo to 12 minute ia o tos fulu tas minute tali tu la evalu. Samoa, las farele nei, a fai ele o yini tatu fufuanga, a fai ele ini fufuanga las farele nei. A wuni o lo of anole tatu kalapu orator inai papa toi toi. Ile Orator Club inai papa toi toi, ile 22 Charles Street, 22 Charles Street, Lua Charles Street inai papa toi toi. Ia fio mai. Tanto whaafifia ma tanto eva fantasi i le asfarele nei i na il Orator Club kalapu o le Orator ia tatala le tanto kalapu i le dance fulu ia tapunia ona maela tanto whaamoemoe i le tanto tolu i le tai au su mai matala mai au tanto whaafifia fantasi o le a DJ atu le tau atali ia para tau o na whaatau waalino isa ako i le pole nei le asfarele le vasule nei i na le Orator Club o mata ua o le Friday Finesse isole ia lelei o leo toi se 10 minute tale tu la valu ia whaafonga toi lea mai moa tu i mo le tātou atunu ia i sis foi whapoponga i le tātou Port Club o le vau whirwhili whaatasi meilea fionga ia Lofpo whaatasi meilea tō whai a Lofpo le ngātai le sunga te māmatua ia vaipua ia o le tō whai a Seao, Creighton ia ma nisi foi u tātou mālo whaalorngia i le po le fiafia na nei le tāna vanu. Le o tos 10 minute tāli tu lai valu. Ma futu mai pelo ala leo radio Samoa se 15 e vatolo a mo le pesel nei o mo le toile lo whaanga leo suia jaka. O le tinaya sana papia fuima o ala mawhanau ma leo suia cash ma futu mai a Hamilton SJ DeMarco ma le peso whengoina o le player. From mole let's play o mafufunga o maseyo e tashu isinio yo manatu pepe ngofoma ya cause I love you from mole let's play
show. Tonight. Biggie man so show, girl. Biggie man so show. Tonight. Biggie man so show, girl. Biggie man so show. Tonight. Biggie man so show, girl. Biggie man so show. Tonight. Biggie man so show, girl. I know low crazy to feel bright in your baby. See for you say you touch you. Come and feel my fatu. I know low crazy to feel bright in your baby. See for you say you touch you. Come and feel my body. Biggie my social and my tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my tonight. Biggie my social girl. Biggie my social and my tonight. Biggie my social girl. Ese foi na lua, esse papel é que musa, papel é que musa, papel é que musa. Esse foi na lua, esse papel é que musa, papel é que musa, papel é que musa. See what is a champion, shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Bang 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 bang. See what is a champion, shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Papel é que musa. Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whailava ta sa ilisa tā wale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisoswani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisoswani. Tala falava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Cresa Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao rolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i Mangele, whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is fluiva, mo i lātou es fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i Mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Oh
te patasi Io falling amatanasi Radio Samoa Tasimai Batolu Amo Radio Samoa Tasimai Batolu Amo O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaongaire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaongaire equity o lo fale motu e whaata waise isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o sorulu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Afia maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sagale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fuela lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame a le Radio Samoa ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongae ia mau le to vae a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Ia, o le taimi lunga wanti le wa 2 minute wa te inele tu la valu pera masa nei i va ia so lua va ia so tasi lunga le tanto por klame le fiafi o le toto mai nei i le tanto por klame o le va fili ia pera masa nei ia so lua va ia so tasi lunga le tanto por klame le fiafi le wala le Radio Samoa se fulu lima iva ntolu a mo e fa malulu antu le tanto atu e le o antu ba le tanto au va ele nei fu ia fia fil tanto por clame e fia le nganga ia olo avanoa ia malo ia ipea ia se avanoa o mafaiona tanto ma futa ia male songa le mamatua ia vai pua i le tanto por clame o va fil stami luma ia fia mai ia le do file of po ia il tanto por clame le van fil stami luma join mai ia le do file of po e fa talo fantu i lau sunga le tama tua vai pua ma lo lava so i fuma ma lange ma fa tai lava le fa ma lo se le tanto por clame ya le ngang fa lo alo okay fa fe lo ai poi ma le ngang ni me yafi i lau sunga i sako le fo lo tu le fo ya wal fa poi no po clame le yafi o le vau fili Samoa. Whaftai le tua. Tātou toi maua poli nei fiafi. Ala tātou por kalame.
alo vai e pesulu tino lo bawa lo so po la le malang ma ya fa wa wa ki tim fa u pe na ba la winai ta to le tua Dai. e ko ina le a tua ya ken fall ta to sa ya ai ta tolu fa pe la ba winga so fanga ye te mi tau ma mali ai ye foi te mi de tau ma mali ai ko fero mai le trainga ya le post mi tonu mai ya no lo tu ngia ya ven nei te mi pa ia wa o masui tato po kalame tako e fa fero ia kwai de pa ia ma malo le atunu o e mo fai no fa fonga mai le nei fiak o le ai e ia ma faka e ma tupu o pa ia ma manu Samoa le anga o pa ia ele popo ma o pa ele son o pa ia mai do vau e o ai le fa vau kama ma la ko ai nga foi ma la ko kam ai nga kupu ai nga ngopo ai nga we ai nga papa ma ai nga ka fa ne mamalu ya ku mua mapule i ku au malakaua ai nga i le kai ma le va au konki ai mai se le au kai ngā ruenga pa ia le atua o lo fa kunga pa u dia i sos i o anga ma se alal panga a wā lava le kawa suinga le i pubai le ola e le fa ki kia fo i de le ngang fa kai i o kako uso i sai pa ia sua ma le vai pagua fo mai kulani sa olem sa le au bua ya fa pe fo i kama al mangua bu ko fa le ula fa ku o moku ma le au va ko ya pa ia sa o ia sa mo ngalua o leo lo sapi ai ngei i ngei kalu fo ma ka ko ia i ngei le lang ya ngungu akula ia o pa ia sa bo ya ku bo mpule la ko fakwa en kausi pa pai lele ma kausi o ko upu ma o ko sa ya ala e nga pa ko ni mai nga se le o po kala me akawa nga ma ko o ia ngi fai ka winga se le o po kala e nga vele malape ka nga ruenga ma pule nga ale le kyo mele ba ko ka fele o kuai pa kai de ku ka ko ma pa boy o ka ko felo ai lu mongu ai le kuongu ka ko felo ai le langi mama ya le o ka api o papa mo pelo ko so fu ma so ma ko bol ya o ka ko felo ai e nge foi a fia ko nge e so rua e ala le ka ko por kalami ya Samoa e de ko foi ko skala po le ko ko nga wo fale ya sa ku ya ma le nganga mawalunga o kako por kalami ma ko avaku au mai avaku fe mawa e pinga au kasi kako por kalami pai le ngambo kako mulunga wale upumongi e mau ese le kunu ya ele ka mau ko se si song fingal ale ngal kako fasua kako kufai un kako kilo leo ferme de lei masa ya fai de ngamo kako bolanga lunga ya o le mako fa pa ya ku de malenga fa alo mako fa karo fa ya ai alo mai ai de kako por kala me fiat de da au kam fai la vai fa wa nga runga por kala me ya se o skemi akashima initiale ole kako po kalam ya on fa pena le on kako fa swa ya ole fa felo ya ku de malenga fa lo sa ko fa ponga le tu mari ya kako ku ya kako po kalam ni fiat ole kako fa nga inga pere ku si de wa fai makaiala kako ngei vai kau mar kal po mai ya o le kusi lava o le fasinga upu
i le ngana Samoa a kongo la kile la ba se au nga mo ka ko mo le anga luma ngi se upu sa ka ko fa nga inga sa ka ko le lo le yunga le winga ya fa kai de ko fa ma loma la cosa fu inga ngi kusi ol mo pa kelo le ang fale ro ya kongo ngi kusi kele upu ya maonga fa mkalanga ya mangisi foi o benga kupu ya sabo ya suan ya le lavalo au mai mangingo kusi ya ngai sangiunga bonge ye fia fika ko amakmaka mariai ya upu ya ole suaka o fia kongo fa ka ele upu ole suaka ole suaka i dale winga le upu ole suaka i o le sua kaufuki o le sua kauki o le sua kauki o le sua kalisua o le sua kalisua ma le sua ki ia po le sua ki e lua upu nga o le sua ki ma le sua ki ia pe upu ia ka ko pa soai dinge ia fiafi o le suakai o fefa singo ele upu suakai o le suakaini dale winga le upu o le suakaini ia le suakaufuki dale be ka o le suakaufuki o le suakauke ia o le suakalisua o le suaki ia male suaki ia ngai upu ngai au mai e lau ko fa kala mai lau ko fa ma mai lau fa ko kanga ka ko fa soa mai pero fingalo ele ka fia se si do fingalo mai lava so fingalo se be si do fia e au nga mo ka ko bo ngai ruma ia o nga yala nga upu ia e so sangi ka po kalami ole nga upu bua e on sai mai lapa ia leo mo ole nga upu bua Awan kania i le kai Paul Fakikinga. Ai ku le u vao. E kele ai ku le u vao kele. E kania i a Awan kania i le kai Paul Fakikinga. Ai ku le u vao kele. E kania i ya ole ala ma mobuanga la nga upu rua e sua malia i le maunga o whao ai o onga i le maunga o kula e sua malia i le maunga o whao ai o onga i le maunga o kula ia ne chai di mai po le winga la nga upu ya nga ko si le pia le maunga o whao le maunga o vaipuari whangaloa ia o le maunga o kula ia e kele a maunga o kula ia ngai lauri le si nga maunga o kula ia pe ngai foi tabai si maunga ia mai foi maunga ngai kele a ka o maunga o kula ia malala nga upu mumuli o ku malo le maunga o kula ma ka fai e fa de pa sula inga wala ngonga le pa o ka dua sami ya wa ku malo le maunga o kula na ka fai e fa de pa sula inga wala ngonga le pa o ka dua sami au sami ya ma ia nga o mea ta kupu to ka ko lau fogua mai le ele o Samoa ya ngai ma po mai nga upu ko
Ia pe o ngai vai ngai aba koe a maka i ka ko pa so ni e fia. Ia o nga ka ko kal ngo ai le ma mai so finalo. Ia va ko se ma ko vai nga. Ia ole kalwa ku le sa ako. Ia. Te tala lo tala ina vai. Ia, maia. Mai ke le nga. Ia, le lei sa moe na fa fonga tulu tanto wa tonu fitu tasi lima iwa tolu. Ia, o leo matalo tanto laina. Ai se i tanto wanga i momoa tu ni se fa vivianga mo sina taimi o na tato i fo i maila. Ia, o leo mau sina se fsota inga. Ia, ma le to fai alof po. Se le na tonu avai. Ia. O le tanto malolo avai. Ia, fai siga pese manga ia. Ia, le lei fa vitaila sa moe leo ta kwatu tene le tu la evan. Malia mele sunga ya tuna imatia junior vailua ia mal peso penguina salili na usfuru na minuto betene le tu la evalu ia fifia langanga ia ulewa tau nu mai malmanwia io le sa le to file of po ia fa tasi ia mal sunga tama tu ia vai poa le tatu por clamer van fili fa talo fatu ila to file of po malon so fuman lange ma ia fa tail mal fa malo simai le tatu por clamer ia a le va fili ne fia la fatu na ila witu ia a fa fuino le tatu por clamer. Alo, fatai sako. Ya. E la fokule kama poia vai poa. Ya. Masalo kele bawa bai de. Wa bai a ho faku di bai le kunu. Ya. Maro kai. Ya, wa. Bai alo leo ma fong ang ka ko po kalame. Ya, fa pero ko foi malangang ni kuet fa fong ang mai le kunu ni yapi. Alo ya. Ole po wa abaku ya kapenganga mo kakopo kala mengi fiat. Alo ke. O lo fa nga per kusidia ngai up kai kasia. Kede laba se ka u o ngai upu. Lo po. Pa longo laba ya le mal malama i wing. Ya pe o le lo au mai mangingo laba upu ma fa makalanga. Pa mal malama i upu. Le upu mua pecha ka kalongai foi upu ia o le suaka. Fea kongua e awe ele winga le upu suaka. O le suaka idi. Va pe hoi ka ika le se a mea ka o se suaka idi. O le suaka idi. Suaka idi. Ea suaka idi. O le taili. O le sa u a ti a i la i suaka idi. O le sua kaufuki. O le sa u a ti a u fa u ti i sua tauputi. O le sua kauki. O le sua kauki. O le sua kalisua. O le sua kalisua. O le
o le suaki. O le suaki, ia, ma le upu muli muli. O le suaki. Ese suaki. Ese suaki. Ia peo ngai upu ngā o le suakai. Suakaini. Suakaufuki. Suakauke. Suakaisua. Suaki. Ia ma le suaki. Ia, ngai upu ngā kaikasi. Ia, le whai rawa wakuba. Ngai ala ngā upu ia kolu. Pamaka ngofia ili kako fasua nge fiafi. Ole ala ngā upu mua mua. Aua kalia ili kai poli whakakinga. Ai a kuu leulu wau ki kete. E kalia i au. Aua le kalia ili kai poli whakakinga. Ai a kuu leulu wau ki kete. E kalia i au. Ole ala ngā upu longa lua. E sua malia i le maunga o whao. Ai o onga i le maunga o kura. E sua malia i le maunga o whao. Ai o onga i le maunga o kura. Ia, o kalaku ulava o lo au baya i ngei wha mau maunga ia madalanga upu muri. Wa ku ma lo le maunga o kura. Nga ka whai e le whale whao sura. Inga ua la ngonga le pa o kaulua sami au sami lea. Mawa ia de hata ngau. Whai mai ua ku ma lo le maunga o kura. Nga ka whai e le whale whao sura. Inga ua la ngonga le pa o kaulua sami au sami. I lea. Ia. O le i kala ku i vaenga le ma fo mai la ngau. O le fo i le ngu ia le afu le o pape o lo i le kaulai ku le ngo ia ku sam. Ai peda le o mengo la ngau ku ma lo le maunga ku. Inga ua ka fai e fai fa sula. Ia le maunga la le kaulai ku le ngo ia ku sam. Ngo fo i le afu le. Ia nga fa le nga inga pe fasia e le whale whao skula. Ia, nga ua whalo ngā kule o ka sawa o ku mā loia. Ia le sawari. Ia nga o le opa o mai nga kaulua sami. I lalo lea. Ia. O karikonga i ei le fio anga o le whaki ko konga i ei le. Le ana ngā upu lea. Ia. Pasua mai. I e fo e lea waka mai o le. O le ku mā lo lea. Ia, pasua mai la ia i upunga, wa sua maria le maunga o whao. Ai o onga i le maunga o kula. Ia i mini uma i le kalaku ngā i langa upunga rua. O le maunga o whao, ia, o le maunga ngā i runga o mako. A le maunga o kula. Ia, ngā ke le maunga e ka o le maunga o kula. A pei o le maunga le o kula. O le whasingo kongu i le whio anga leo lauri. Le maua ngā kula i kua kongu a lauri. Le whai mai le ngo whai le aiku lea. Le aiku le ngo ia uku sami. Mā ngā kaulua sami. Bo o la i ngā whasi o kia i whare whao o sula. Ia, ngā ua palasi e loa le aiku lea i lalo lea. Ia mapa o mai ai ngā kaulua vai, kaulua sami ia. Ia pena le alanga le winga le upu. E sua maria i le maunga o whao. Wa sa fia ma ngofo fide muia. E a inga sa sulai. I o lunga maunga mako. Aga ua mai lo fia ngofo i le maunga kula. Ia e ne mau se la ko ngofo fide mu. I le pa o kaudua samia le ikula. Ia pena le winga ngā le o langa e su maria i le maunga o whao. Ai o onga i le maunga o kula. Ia a pasoa mai lama le tunu. Mai so kou whingalo ia ranga upu ngā rua. Ia ma le aranga upu le kasi. Auar karia i le kai po le whakawhakinga. Ai a kuu le uru wao ki kene.
Karia ya. Ya o ngai la upu ngal po ngai ba ho ngai. To tan ka ko po kala benge fia. Alo. O upu murmuria vai poa o upu ia mai le. Ora foi le ngor kusira al banga. Al malo. E o le kusira al malo o le ngode. Pa ko upu o le ngana Samoa. Pa ko upu. Ngai ai upu ia mai murmuria. Ngai ai upu ia mai murmuria. Ele. Oi, ia la nga upu. E ala nga upu la o lo ia ide. O le lo ia ide. Le kusi le ka ole. Kala ku o Samoa i le vavau. Ngai e le kusi ngal o kala ku o Samoa mai anga mua. Mai le vavau. O lo fa mau bau i ngai e kala ku ia. Le a mai le mo wai mana nga upu. Ole kala ku ngai mo te ule ko mo or kusi nga. Ole ko mau. Wow. Wa fiwa ko sa ide. Ile Samoa. Ele wakali ila ele malo. Pe mai ele ko mau. Wa mo walo minga le muri. Le ko mo walo mo chelo minga ko fa. A kusi al kwa a ngo la bol kusi. Wa lucky la ngo va be nga mo wala kusi. Ya la kusi la nga le ka fe ma wa ko ile. Penal ka ko pokala. Alo. Le kau kurkuri lo aku puya nga mai vai puape fingar maria o ko inga puape fai nga fa wa pe le fam kalanga mal fa nga ia wa pe le la ka po ya ai ya upo ai worian ku mai for last week ya le fo wa saro fo la fo ya upo la ngale o kele la sang nga mo ne vai asa ai amo se ava no yo pa bakule ngo upo ya luo ia ba ai le pero fa na bla me fa fonga le tunu la ngai o ke kongo ele o la varsi le fia le tunu ku si le la ngo leva bo ya ar ku si le fasino upu ya a fo ye kau ye lo pole ngal ku si le pe le la fa sal la ka o ku si al va nga le pe la mai le ku si le o le fa kongo upu lunga ka po kalame lo ko sa baile sa mai lo wakali ide ya ku lalo mai la kong fai kusi la fa maku mai foi ngal kusi inga ia vave ngo fasa lau kusi ya ia vave ngo mal mala mai ka kai upu bawinga per menga nga fia ida va nga mai le kusi ongo fa ko ye lo wakali olo ka mala nga lu ko kala mele ki o Samoa ole nga nu la ko la fai le nga nu e ko fa ko wai le nga nu fe gu mia ya fai mai le ai la bo ala kusi lo ka ma ya mai fu ala kusi mai fu ala kusi nga mai fu kusi ya wa nga wa ki fe no se lau lima sulu ka ele mo wala nge Australia ele mo fu ni sila le ai ele mo ele o mo nga ku kuila la wa ye le ka ma ai ngal kusi masalo se kai mi pe ya kere do ai ya wala ki o le o ka ko mo ai malai le va ngale ya la fokia e to ko mo ko ya upuya nga amol mole la va ka poya ya fa kai ole ka ko mo upor kusi dia upu kai kasi ole suaka ya nga ngo fale ya ta ku ya male winga ole upu le suaka o mai no se pau ia ele fa pe mo ngole vengo sua ka ile ia le vengo sua i lu mo kangaka pe le ala le upu ole suaka o fa kamari ia po fa kamari po ile si pa pu ka ile le sua le pau ia se longa mai ale le ia
Onga whaakalai mai fo ele se kula whale. O mai ele i se Paulo. Ia a kari whaakai mai ai whaakamari i mat whaaloana o lewa waka. O le sua kaidi. Kai mai le whamau maunga o le upu. O le sua kaidi o le kala fulu o le mangulele. E ma kua fo i mangulele fia kene meo sa vivi. E kala fulu ho ngale pe manga o lai fia whamaruru. Pe o lai fia manga o ho ngale le eo sa vivi. Pea e kala fulu mangulele. Pea umonga ka ele. Pe kofu i de vai. Ia sa o le ia le whabau male. Ka ke vai ia i mangu ia e mauru i lalo le vai ia wa e lunga ia. Wa kua lulu fulu ho ngeo. O le mangu kala fulu ho ngale whaatawini ia le kingo loe. O le mangu. Pe o le winga ngā le upo o le sua kaini. Ia. Pe ia e wa o le meanga o le kala fulu mangulele pe a upo ka ele. Pe kofu le vai. Po le sami. Ia e ka uho le vaenga ngā o le ka ele suas. Waka ke vai ai apa o meu mangulele asu e pe asu vai ngai pe a ka ele mangul vai. Le winga ngā le upo o sua kaini. O le sua kaufuki. Me mai le wha winga anga o le upo. Sua kaufuki. O le kangaka kaulu ilu. Sua kaufuki. O le kangaka kaulu ilu. Inga e manga o fe kau i pe fusu. Ia. Po seiki fo e manga o. E lake kaulu ilu so se mea lama. Le lama le bea fo e le ia. So e se mkwa sua kaufuki. Kele ni e mai a leo ke le lama. E pe mea ngā me pe na ke lua ngā me. Pe o le winga ngā le upole. O le sua kaufuki. O skaka kaulu ilu. O skaka e fia maalusi. E ki ngā anga whai e inga soo. A lai sua kaufuki ya. Pe skaka whai le whai pe e le winga. Le whai le whai. Pe skaka whai palo. Le au whai palo. Whai ala palo whai e inga. Whai palo le whai e inga. Pe o le winga ngā le upole. O le sua kaufuki. O le sua kauki. Ia, o le ngā wango whale a sa kuia ma. O le sua kauki. O le vaenga le o le sua e waku loa. Kausami loa. La fa makala mai la hoa se de pia lava lo o mar mamalu le tu. Mai pe e de winga o le upunga o le sua kauki. Ia, o le sua kauke. Pai mai de fa makalanga. O le whakamari e ongo ka mafa pe a mai a onga kau a awa. Ia, mongi le ia le winga le up. Ia, o le upu le o le sua kal sua. Ia, wha mai le wha makalanga. O le vaenga le o le wha longa. E muri ia e onga ave i le sua. Ai kua wha malete pe a mawha soa. Ia, pe a fo i whaunga pe fo i ainga. Ia mo i le leilapa. Ma kua whai o se bangu whaka. Ia, le au ai sua lea. Sua kal sua. Leo e lau sua kal sua. Ia, leo e e mang whaka. Ia, e le mwhai langa wha male pe la wala. Po se bangu palangi po se kuspisu. Ia, e abe lava se io o le ainga manu. Ia, ang kua wha male pe lea. Ia, le winga ngā upo sua kal sua. O le sua ki. E mai le maua ko inga. O le sua ki o le ama i le kuka mkau o le ba. Ia, kua ka iloa fo i lea o lea mea. O le sua ki o le ama e pi i le kuka mkau o le ba. Ia, anga pawale o le mea sa ka iloa i aso o bai a gei aso. Ngā le ama. Ngā le ama. A le la i le upu e lua i le ama. O le sua ki. O le sua ki la i le whaamkalanga ko inga. O le ama i le kuka mkau o le ba. Ia, o ke le iloa o lau kelenga lau po. O la o wa i aso ia o le anga vale i le ama. Ila au ai whaunga wa a mako
wangi we pa o le nga vale a pi ele ai va nga la wa ye che va pi il ka mu ka ule ya o lo vinga la ye do la le upu suaki ya ma le upu munimuri o le suaki ya ele ko ka fa kala nga upu o le vai vivela o fa lauki o le upu e o fi ai le lauki koko lau boli kofe o le alava me uma ya ka ur meanga o le suaki ya pos fa lo longa po nga ki pusa masima o ani mea mai ya lau ko baru ka aunga ya po lau ko maru o fia finga ya e karia e lau ko sua ya pe upu nga le wa va ku nei kai upu kai kasi ya po mawa mai le mawa ko kwa ya o le nga upu le awal karia e kai po le fakila ai ku le u va kele e kalia i au fai mai le mau le nga upu inga ua vai ai kui poloku wa sau le sami fua kau o papkea. O nga sa ngolo ia kui poloku longa ilanga o kau papea. Au an kalia i le kai por fakinga ia au. Ai a ku le uru wau kele. E fai ngofia ia nga kali ia le au. O le winga nga le upu. Au an kalia i kai. Ai le ku yu kai le vau e lau kele e fai ngo fia ai nga fai le kaua yu kai le vau fai kang fai kai sa pero le winga la fa winga inga o le ala nga au ar kali e le sami pol makafanga ai a ku le lau ele le kele e fai ai le kaua e le au ba wa le ya le winga o le fa winga inga o le fa nga kau kua ngā ma au koude au mangi. Wha longo e au ma kua. Ma ngā lulu e whakasi e pei o le upu. Au ar kalia e le kaipo le whakakinga. Ai a kuu le ulu vau e kalia. Kau kua ngā ma au koude au kau kua. O le ulu vau e mau ai le oa markabau a inga. O a inga. Ai mai se fo e le mu. Ke fiu fa nga le vau ele umma e ke pai e lava ai ke fiu fa nga le vau ele umma ia pe le winga nga le upu le ole au ar kalia ele kai ia ai ku le ulu vau e ke le o le upu le ole e sua malia ele bau nga fau ai o onga ele bau nga kula e fa pele mau o maua le ngofuanga o sula maronga wharepa. Pei kai. O koe sa aping e sula ma whapeanga au e sua maria i le maunga o whao. Ai o onga le ngofu i le maunga o kula. Onga e ngofu a kula ba. Ai ki ngā kalinga i pa o kaulu o samia lei. O le winga leo le whao. O le mapu anga leo le. E sua maria i le maunga o whao. Ai o onga i le maunga o kula. Ia, o sula malonga whare wha, sa ngofu i le maunga o whao. Ia, sula malonga whare wha. Sala e ingi se la lai malama le mele, ma se apo kala whalawi. Pei ka inga ua fia o mai fia ngofu laka mai i pia. Anga mai e lole o le maule fia o mai se i. Ke fasi de ikule i de maunga leo kula. A ngofa i lunga le maunga le. Ia, le mela leo o kup. O fasi loa i le iku o maliu lalo lea. Ko o i le maanga kaulua vai, kaulua sami. Ia, o le lea se ngofa sula maronga whatpa. A waipa o a kaulua sami ia so uma. O le maua se lako kofi de mu. Le la upe o koe kau kō maanga. E koe fo i le maunga o whao.
ele le ko amari ya pe mai le fa un inga ko e manga ko manguia sa sapi ai bobo a o le u fa pe ngai bo popo nga ma fa fikau e mogle le ya manguia sa ya i mo ko e mo nga fa a le u fa ka ya i fa fikau ma popo nga ya so uma inga o fia ngo fo i de mo nga ku i longa fa ngai ke fa malu wa ku ka ko sa fa i sa le lava le ka ko fa wi ngai nga bo a le o ka ko fe ngai ma fa fika u de pere upu e su maria lava i le mau nga fa ai o onga i le mau nga ku ya di mai dai fa ngai ta komu ma sa o ka ko fa i unga bo le ka a le la wo nga ko se ese le ka ko ka u ba be sai bo ya le la o ka ko mafki le la o ka ko le bo ko fi de o fo na le mo ko fi de mo ka ko mu ya ka lu ai le se o ka ko fa u ka ko le pule ta ya lu a e ko mai bonga manguia ru ya pe o le upu ta bo manguia ta bo ko fi de mo le mo nga fa ya le wo ngo fo i de mo nga kula ya o le mo se mo o le mo ko mari pe mai le si ya nga upu le nga va ko pe on ku sa bal mau o ku ma lo le mo nga kula ma ka fa i fa le pa su inga ua la ngonga le pa o kaudua sami da ya o le mawal nga kas le langa sa apia ko ia le ko inga le o sula kui konga mangai ma fua le ia la nga upu ya sula kui konga mangai ma longa fa sa fa ku bo le mau fa pe ka o manga o sula fia si mai longa ngo fanga le vai mau o nga ui mai le ko si vi o mau o nga u ko le fi anga o lauri e ye ide afu e leo le ko o le va sa o ku sam o le anga ku sa o mai e lo al sa va le sula balonga fa i le mau nga kula i le kolo le ye le va sa ma le afu fa ko i le loinga u sami manga a ko kau le kau ma o fasi o kia ku sami o nga lafo le lalo le afu manga kaulua sami wala ngonga le pa o kaulua sami o sami le afu o nga fa pero le o ka nga a e o ku ma lo le maunga o kurang ka fai e fai fasula inga wala ngonga le pa o kaulua sami o ku sami i le afu e o mo le ale mafu anga nga bafu ai mele o longa fawi nga inga o se ngā ruenga whainga kāma ki ngā inga. Ai muri yangi, sele i mamuia, malonga kaununga. Le whaunga inga leo le, alonga whaunga inga. Wha malo whafkai ka kongu le ong sa ima le finfinga. O leo waku malo le maunga kulang ka whae whasula. Inga wala ngonga le pa o kaulua sabi o sabi da. O mangui ai de ngai fa boe de. O se fa boe sa afi ai. Ya o leo kaungu mar fifia mar saunga le mu. Ya pe o le winga nga o wala nga upo ia lo o. Wak foye. E ya fa lau kele ko bo fot finga lo le tu. Ya fa to mai de ia le a kele kai. Ya o le nga fa lo le ma le fa lo fa pong mai le lu. Malo. Malo ta pena malo voile. Talai ke o tamam tua vai poa le vo fa fonga fo da to tunu. E te manatu voile o ko e kwa kai. Ile a voile. Le iba le tato por kalame o tau fo tala leina. Ola upule sa ya mai manua mawole taimi vai poa o le upo voile masane ale tunu.
ia I fotonu fui niu le lapalapa. Ia. Ia e mana tua foi vai pua ma le whaafonga mai ele turu a whaamatala le upule se ngana whawhai mo fi. Pea tilo ile. Ile la au leo le niu. Ilona tau fui niu fo ile po kongo ai lungo le. O le au fo ile po le lapalapo le niu. Ia. E fo ile a fua mai le niu po kongo lungo le lapalapo le niu. Le la ile upule fa pea ia I fotonu le fui niu le lapalapa no winga fo ye. Man to foi vai pua o le ke o ka fui niu le lope. Pe valu pe se fulu ngia fa yo niu e ko kongo le. Ka ka fui le. Ia a o nge nga fua e po kongo ai lungo le le lapalapa le o niu. E peo inga le ma foi le upua le upu nga fai e. O le upu ma le mau e fa pea o le na upu e fai ele aina sa tuala ma le tauso ia ma kua voi o kuala msala ia fa pe voi le tauso voi le voi ma kafeo mai ounga ma la kua finge le ka ene sas inga le kua mo onga o le me voi le anga malanga ai ia kaimali e utu ile e aver sa vari e moang kia isfoi ele ainga sa kuala e longo le whanga o kaukai le fuere no fui ava I lili tupua ia le mau ma le tau fia whapea nga kaungu I tara rupe le mau tau vui. Ia. Ma fufonga tuala ma salama le tau so le fina kalo muang te. Ia peo I le ana pe na longona I le whanua no le ainga sa tuala pe tai o inana te ena I le ainga sa tuala le fina kalo muang te. Ia na ave lo leo le whaupunga lea. E ave ia taimole ieu tu. Ia longo ia moang tia. Ia I fotonu le fui niu I lapalapa. Lona winga. Ia ave tonu le suafa I suri. I tangata e tau le suafa. Te le winga leo o le mafua angana ina mafua. Mai le upu lea. O no le upu lea sa uno e ele ainga sa tuala. E momori a taimari eut. E ave ia moang tia. E peo le teo no a whapupunga lea. Ale amatanga al mafua anga ai o le I fotonu le fui niu le lapalapa e whakakau inga mo le fui niu voi lele e a o ina fua ia e po ukongo ale le a foi le fui niu I le lapalapa le niu le vai le manai o upu sa fai eto ino yaso umu vai ia ai ai lona winga e ai fo imalona ta ua lona winga ia I fotonu ale filifilinga se sua fai sudi e o le mele na mafua yo fai le upure la I sa tua ia e fa so mai pele tunu wa umilitan ia e fa so mai pele tunu le fo fa fonga le tunu na fa fonga mai sa mo ile tolo longa tama mtua ia vai puai upu abat ia e le upule vai pua ole suo tauche ia wa me a fie le suo tauche va tasi le vai ngata ua vai pua tasi le vai ngata ua wa e ave loale suo tauche ia peo o le suo tauche le il vai lolo o mea umanga e la vea le umanga o le umanga le fa funga mai pulang vai lolo ka pai ka isi ia mea umanga wa o mea ngai kausap ia e man ko ho ele si kai mi ho le a or kai mi ho le pe ai va ferme ho le wa te an ka bai eso ia e ho le puki ka mafa le ave no mo le li pe no mo fai fi au kai mo le kai mi fa lo longa ia ka si fa na me ka so ka yo me o ba nga wa nga o ka ba ni ia ma fa pe ave me nga o su e fa la e fa pu nga be o su ya malo ya sako ene ta ne kamam ko ya vai pa mal fa fonga mai ta to ya o kaun kala ka ko lenga wa kele ya sa ni ninga tamam tu ya vai pa ya mala upu lenga ba vai ko e fia fa so mai tamadi o le tu na kula ko mala au ta lai o le tu ia I foton le fui niu le lap ya la fa ko le sa ko fa ko ya ka ko po kala me kala ka ko lenga mun ke
Tako. Ia. Ya. Lelei. Samoa lewa tatala tunile tato leina. Tolu fitu tansi lima iwa tolu. Tolu fitu tansi lima iwa tolu. Awa foi o se whaasoa. Ma se whaalinga manatu foi. I lunga le tato pora klame le vau fili. Tolu fitu tansi lima iwa tolu. Leo matala tunile tato leina. Mo le malu le tato atunu. Se manu leo mau le tato taimi leo watu lua se leo watu se fulu minute tale tula iwa. Leo watu tala tunile tato leina. Alo? Ok, kala ba mao le bele nga el mai lo fito. Ya, ya. Si fo komu fui ni le palapa. Ya, mai lo finangaro me ko. Ma ngai ai le. Oso yo. Ta wa ye le ni wo lo ka ma. Mo ni fu ma la. Ma wa se furo o giu de fui ni. O le bele nga wole kali le la palapa el fui ni. O ngā leo ka baka mai la au. Wa ke ai la palapa le ka o ko ele fu. Wa foi la ngo ma. A pe o le ka ua ngā le ka se ngā winga lu pa inga fa ngai ko inga. Ia pala si ko wa o fu ngi wa le pala si la palapa e boku. E pa u ese male ngi. O nga foi ele me fai ele au solo le nga. O nga kau ave ngiu nei pe te furu pe valu pugi o kasi. O nga leo nga langa e honga la wai ni wala ko inga ya so nga fo maula. Ya alu aka mai la au manga ho ya ke dunga fo ya nga le boku le pugi. Awa oisi wa le o ngiu nga lu ko. E o so lo po ngaki. Ualo. Nga o so al po ngaki ngiu. Fualo, ia oisi fua e kau api la lo le den. Ma penga le meda le kau ringi fua maula lo o mai e la ko inga ia so ia. Ia pe le kau ala nga le i fo kongo fugi le pala. Pai kongo atu firinga suri mongi. Suri kau koko, suri fa vai. Ia awale video soro wa e ko le se bulbu. Paro batai. Ia, leo yeini tato wala aua lof po ma vai, au lo whaatali pēr Samoa, tolu fitu tansi lima iwa tolu, tolu fitu tansi lima iwa tolu, le numera e te whapso taimei i le tato porkalame. Mama pe kaui ma se au. Anga le la. Oi. E o le bako shopping center. E anga fai mai ala e pe lo ai e ka ko. Por kalam. Ya, po ko mi le ko inga. Anga ma pe lo ai anga le la le bako shopping center. Ia, leo ile tanto valau. Ya. Tano for valau. Malo soy fue ko inga. Ya, soy fue muia. Oi le sofa. Ya, lole. Lole ya. Ya. Ia lo fina. Ele lo pe eso sofa makai ke o la vale skala. Ah. Eu lo ka ko e Kia so sonia ko ngai upu ga. Ya, le. Amoyo upu ko inga. Ya. Le upu le le so kai. E nga sa mangingo mai ko inga. Ya. Ia pe ole te mi fere o umang fa vai po mo ka ele mang fele le ngo mai lo la ia lu ya fu pa au. E fa nga pa va fu pa au magulele. O mang ka ele. Ia ole le si upu nga fa pe ole suaki. Ia sa ole nga ro ko imba ku ole. Ole amano pa o fa pa le nge pa o ke sai. Ya. Ya, e foi le ka unga wa pe ole upunga o suaki fa pe ole pe upule mbi nga o ya ia. Ya. Se upule mo po fo ba ku an fa fo anga ku. Ya. Ole nga upunga le fa pe ole so ma le bongo fa o ai o ngal bongo fula. Ya. O ya vai nga ia fa pe ai. Ya, lo pe ku sa ba upu voi le ore. E so ma le fonga e o ngal manap Ya. Ya,
ko mo se era ko mo ya so songa kule ku sa foi marka ko poka la malo so fa kai na mo ya muy le fes ya ole tanto vala na Samoa tolu fitu tan silima i tolu fitu tan silima i tolu a lo fa tali perni si tanto vala wa lo po ya o le sia o pusa o le kala vai tua o le o kala vo ile le mega mawai le fale o iku au mana kaua ya se nga fa makari aku fa penga ile tunu mai fu se fina ngalo o le fale o itu au mana taua koe a so mai fu se le tunu ale ai ya fa so aku stay mun muri o se reply post a response for ile sunga ya tai ama fatu le tatu numera tolu fitu tan silima i tolu fitu tan silima i tolu ya ole comment mai lunga le tatu Facebook o lo fia ma wele numera tolu fitu tan silima i tolu tai so tai mai ile tatu por kalame ole kala le ka o ko vai tua ko ngo e so fina ngalo staff vo ya ke o kama mo ko a pe ole ya mo ko ho yo ko ngo le o kanga ro fun fe ai le fa pe nga ngausu ya ula le mai e fa e nga for ke ngo le o sina au vale or ke ngele o sina au vale ngausu ye ku ya to le tawan fa ele nga fa kama ko lua o lei mapata ya ngau si le fia el kala a ngau e foi kama ne fa pe ile mau mal tau fi fa pe kama ia nga na o manua e ka ngua ko foi le ofisao le tu manua malo na malo nga fu vai tau kala fa mau ia ina o tau nu kama ia ya ngele ua o fekolofi lalo le la o le fi mai o la unga le fekolofi e ngol la fi ile e ke o ilo e ka ko ngu kama ia ko lua le mi pata ma fuanga le ia o ia il tasi fo mau ma fuanga le ma fuaio na ngo kama ia ya le fi ma tau tolo tua ia le foi fa fonga mai ia le tu malo le pata e fo ia stu la to fo o le ai tu malo ia fa so mai wai ia foi o mau tato por kalade ya e mau ese ale tunu ali me ila le mau fa pe no fa longo ia e fa i vai la tali o tu telema o avele tu mo mal fale o i tu au mala tawe ia le fi tau tolo tua pe o ile ngale fi ai no ave umo me ia le pata le mau mal tau file le si foi mau le ya nga ole le siaso wa alu malanga kama mai ale paka fe leone ya o ane tangata mo fa sau ya le fi tau tolo tua ya le e ho e mo aile le malai fono ta o le ola loifin falsau ma be ni la lo leifin fa sau kama mo ai ai fe mai la le mau ma le tau fi fa pe o le fale o itu au mala taua na o sa o lava ave i fale alili ya ma e lopa ma le avsa le e fa la nginga ia ya la o e fa pe o tamana le leo i fale o itu au mala taua ya wa o le mau ma le tau fi fa pe o ngal ma fu nga sina au vale le finge ko ngalo fu fe ai o sina au vale o longa uso i tau pi fa ngalau le nau si e puna o ia nga mau le o kama o mang Samoa mo ko finge o tau tia pango fie ia o le mau nga fa a e vo ele mau nga le ia ke o le mau nga ya ko mo foi fa so mai foi ia le fa le lili ma e kwa le pakari nei tala e nga ma ta o e pe o foi ia ta o ese no mau ese le tuno ia o le fa so le vai ane fa fongo me o tato tuno a pe voi vai kwa
Ia, malo votai lofpo, malo le whaasoa, malo fonga lau i le tanta walau lunga leina. Ia. I mai lomo walau. Tolu fitu tan silima i tolu wha mole sa moe. Ia, lava pele unu sa ipe a whai o e lunga leina. Wha mole lava le sa moe. Tolu fitu tan silima i tolu le tanta numero. Mau pele to vai, wha fonga mai e le tunu e. I le ka kukaimi ko ia whai kula a sa ko. Ia. E moni lava. Alo, mo fa fo inga ka ko kalambe wa. Wale awai mai voia. Salo lai sa mo vai poa ia. E kuipe. Ya sa ye fo lo manatu ai lava mai a sao ia pika ia in fo fonga pare ai. Wale mo mai fa dinga siu so vai ne ia mo malu. Ia ai wa. Fai fusi poi mai ka po kalambe o tu ni le foka ka mai ya la voi fa fonga mai so ka uso ya ko ku sa vai lu ya ko fai squai o malongo na po kalambe mai la vas kla fare longo kwai ya pe mos so son ya ko we mo foi sa no ku sa vai lu le vai as ya o faro go siu so ngalo o ye ko ni o ya ngalo ngafa ma mal fofonga o le lako whaparkui. Ia. Wa pe o ia ea ngai o lo pai mafonga lako whaparkui. Ia e karinga o malo o le HRPP ma le fasi de o ka wharoku rei Australia. Ia pe o le la whasolo ba ye ia pai ngā maranga. Hawa e nanga. Ia pe la o ngai e kapkenge kusabairu. Ya o le wa le sau I faru penga I mere ngai ka wa fale ku mo pule le mai I faru penga sapu a cha le ya la kalai na le mawan nga le nga o lo ngai ya le ngai e pa punga fale ku mo pule ma le leo ai ya kama ia ngai ka wa e ele siri vai po manu le mo kai Ya. Mako e vai poa ele si sofo ia ka uso. Le sa vala o mai I fa penga fo e au manga ia fo le o pe o ia e karfa kai o pia pe ho ia mai maunga falea. Ya. E o le mu le lenga si mai poa fa penga ko fus. O fa penga sa le ufi. Ya mangko ho e u yu kai ngai a faru penga o Singapore e o faru penga wa pia nga vai kele ala lai ku faru penga ia fa o singu ia le ia yu ka I kali makau ku fa penga e mana ia foi wa le te o rengo wa ia a fa pe o la ku o le le ku ma no le ama ia pe o pia a erwa ila lo faru penga e ka nga magongo Ya. Ya o manga ia foi paso mai siu se le o pe o koe kilo foi makama fo ia wa ko fisiri ai foi tu pulanga la ba. Ola e o ko fisiri ia ola a ku pus fale la visinga mo ia ele ia wa e pe o ngai ngu ia vai anda fa fonga bai ele tunu ele fa pe o se kala e vangi ai. Ia pe o ngai ngu ia ele ngi makai fa vai o ia ia. Ya. Ya. Le ngi makai o ile lo kele o ngai ngu ia pe o lai ia pe o aleisa pe o kasinga ngo e ya kele nga le ku yukai me ia sa e fango le eske kausi lewa o yengu o ngo fai ngai makai ya mo ngai ainga e o ka foi nga kilo e foi le tunu malo I le pa nga wa e kairo lo polo ini so tanto para un lunga leina. Ya le mai loa wa le wa mo ta ko pai. Talo for para. Ya. Palofa. Ya. So I for mu ya. Ya, le ma wa. Ya. Malo le o we e firma mala mai de ile fa pega yo la lo vai ma con a fofu. Nga ngai mi sia so nga ko fusi nga ka o mai. A nga ngai ko mai fa popi. Ai ngo fa ngo ko nga fofu. Ia wa ai sa ko nga fofu mo nga me
Ia o kere lora pe o la fa pe unga o kunga fu mala lo baya. Ai ko la ni sa. La so fin ngalo. Ai po. Wala wo ye pa ni. Fa pe foi le koso le fua. O fe como nga ele nga kai pia. O nga ele ubala nga ele ve fa pe nga o pia. O fe como nga ele nga kai pa le. O umala nga ele ve o pa le. Pero la nga ba ai ai. Mu ia pia. Ia wa ele ngi ma vai. O mo veo fasigu fai guai ngu ia mo. O pico ngu ia. Eu foi lá ngu leo vai lima. O vai lima vai ela com faru pena. Ele faru pena. A ia o que quer ai ia. É a lua vai lima ia pia. O vai não falou ai foi cala e de ngu ia. Ele fio esse para faru pena sa o vai lima. O faru pena o pia lá anda e vai di awa ia la ko awa ia pa pega nga wa ia mo kwa pa e po ia ki mau chua pa awa ia o le fa penga o pia le ia o le fio mai alo sina ma salva las ia ma tua su mai la inga sa mali toa mali mai fa ko mo le vai na lepa ia penga la nga le kau ngala ve inga i kau fusi ma wa na nga ia pia sa le ufi o la vaya e wa la ve umala ko fa penga nga le singape mau du mo ko ha sa la ve la ko fa la nginga o e umaya pio na singape mau du mo ko no ya mau mai and there were my work for kai in my po yeah aso voia ya lo ini so tata vrau lunga leina fa mon mole level of po ya akarova vrau talo for vrau Arofa mau mai ai wo pe le tatu telefonia le lo i pe ni so tata vrau talofa ya aso voia Arofa vrau Wow. Ya, marole. Komsa. Ya mai ro kinangalo. Embaku je maku ore. O par penga nga fasingu nga e pie de ngu ma vai piko nga o pia. Nga ta o ele ka mai nga o fasingu nga ele ngu ma vai ya ngu nga ku o faile. Pe sa ngo ele po. Yeah. O nga po ye do ai de makai manga pangafa. Ai va pe te ronga kawa ku de si makai de umpunga da ko ida ia aga ko pai ka ko makai. Ia ka ko moi ana ngai ini me ka ko se o ai. Ai sa yo ai de fa moi se ka o ko de si fa rupe. Ia nga ku de ai me ya do wa ka ba de nga ai nga mani. Yo alo Moi le ya mangai de mangai do forma ko po kala me de e pa mara manga nga de ngunga e ma de ki me o de madu umanga ya ku sa manga fa du pe e fa si ngunga o pia sa o de pio ngo po e pia ma o pia kama pia ya de mara me ngo foi sa ore leia o de mga kunga o vai temu o faka ere ngore ko kala ya fa kai lo ya fa kai mo de mga de ko program de ese mga ko fa kada ese ira ko program me mga ya kai wo ya fa kai mo de mo kai la faka ya mon via manolongo le ya nga fo program ko inga ma o ko ya de la mang wir ko inga
Ya. Ya, foi ia. Aka. Aru sa o fare pe aba po kala. Ya, ola ia ini se ta te falau lunga leina tala falau. Ya. Talofa. Ya, talofa. O kaba va pe poi suga lauri. Tui fo mangmia. Kai lava bolo wa bongoa. Le yo ke pi paso aku waku wele. Sauli le ia kalenga ya vai pua. Yo isi o makongu laudi ngai le vai le apu ngai ka o le apu ka muksami. Ya, ka ko vai. Ya le apu ngai ya mako. O wakala va pel kamba ya sau alwe. E kusami e kuwaku ni vai ole. Ai ke o sauli kamba ngai le apu ngai pa uai. Ia pau ngala ka mai nga pau ai nga ba ka e ya nga vai so mai ya ia le nga ai le pu nga ka o la pu sa mi nga ya ba ko i lo wi a le si ku la pu wa wa lua pu nga nga la pu wa ma la pu sa mi nga ko ma ko nga lo wi a pu foi la ke le bo lu ke le e o mai le so ia ba le nga ka u pa ngi va to le ka u ba sa ya sa le ya kalenga vai pua o nga ko ya ma ko ye le nga ka o le o vai o sa ya e nga le va po ya nga sa wa uri ya bo meu ku ga ba o le yi e voi pe la sa solo ya nga le la nga ko ya nga po el be ka o le o fanga ya ma ko me sa le o fanga sa ye sa wori ya so ya ai sa le ka nga nga la ko fanga ba ko ya le pi ma ai la wa ilo ko inga wa ko ko inga sa wi ko skai ai la wa ke ilo e ri ai wa la ku sa wa ri fa ku nga mo i ku le o nga ka ka i ku nga me nga le fanga de ka o le fanga mo le o fanga ki pula ai la wa sa ku ka ma le ko fu la le o fanga ki pula le ya pa sa nga le so ri ngai pa ka a pa ka la o se la ko ta ka si ko ma ka ku la lo le ai te bolo kai mi wala kala kanga para ku ngore le so wali wa bivingi mai le moa ar ka kali la le fanga lu bivingi fa moa pa me lo so wali ai o le ai la wala nga wa ngale mo ka malo anga lu bivingi mo ia pio kai la nga ti ma ko kai nga ya ba ko ingai la uri ia ma lo fa lo la vai lua ba re lo por kala be ba pe por sunga la uri ma ngia lu po kai la bo la bo kai ko alo asoi voia be ke dia nga ke pa ba mia me yo ke ba ko me ka ko nga lo di me ke dia nga ba wa lo pa ka nga wa ya de me o ka ku le nu ya so mo vai ya de ai au mai pa mau mau me ke dia nga ko ke ma la mai me ye mai yo ina ka pa ka yo le pa mau mia ya ma lo kwa ku Ja, le leit malo va vitai. Pisi la vala tanto lena Jamie Nate. Jalo fo valau. O misako. O lo trega bai po. Oi. Oi. Foi nga sa yo. Ya, maro pauso. O maro. Foi mai morka por kalambe. O pisi la nga sa ko fiu me via ya. Ya, sa ora. Se ya ba ku so mga ku le mele. Abola kai ya o kai ya ma ya o wai e foi isso punga va pe mas foi tava pe o kai se soi fali ya se soi fali no vinga al maco o wala vale o foi kai e wa ka ko mal le mo kai wala mai va o ga o fa kai pe se soi fali ya o fali va o ba o ga mo wa yu kai e lo foi mo ya kasi ga fa nga pe o mo pa mamra mo e vai po o fa le ko mala ka o pe nga male pe a voi e ka ni o ka o foi ya fa le nga ala nga male pe fa o mala ka o yo ko fa buri muri nga la ya po la briga fa yo ko fa buri ga ai mo ko la bo la briga ma ro pa mo ma la le o la polisi
Poa vai poa. Mapsua. Ora foi lo iri se upu o ia o le sia upu le ia I fotonu le fui neu le lapalapa. Ia. O nga ko nga pipo nga ma wela ila o ka le nga mai kusai mal mal. Inga o ma wa inga ka mo kupu mo ke vai ro sa ko le ia an ko nga pipo. Ha? Waktu ko ke vai nga lu nga ma wa inga ia. Le ai wa nga o ma ko fie o ma ko fie le mai ko. Ma ko nga bala winga ma so. Che vai va le ia. Ya, orang mengiwa ya nga ru nga sko nga ku nga vai ya. Au so nga mo vai foi ya. Yo nga fa ia manga nga ipu ga ko nga sa malanga nga ru nga sa pai. Isa la pai foi. Moringo eu sabe foi ala nga sa ku ara ya. Ma ya ingo ko fa ma fa ku nga. Ya ka wala nga ka ru pele ma ko vui. Yo fa solo ko le yo fu nga se un me ya ma ro ko yo le ke ma. Ya umara we ya ko fa foi mai ele ma ko ka I ka ru pele le vui. Ya ko mori mai I fu me ya ru psi fu. Ya. Ya asa wa u ka ya ya u fi asa ko fa hu ya ko. Era. Ja, ja, mes ko ngo ku nga mo nga. Ja, ora so ya ku ka ku ka pu. Kai mo lo sao le fiafi. Ja, wala le mo ya ba. Ma wala wi ga ka fa wa mo ro abro. Ja, le. Pa ka fa wa wi ga u mo ya muso ifo. Wi po. Ja, le fa dai. So fui. Ja, le let's you time to verlau, tala for verlau. Kalo fa verlau. Kalo lo sa. Kalo fa. Jangan uli. Sako. Oh. So ifu mun mia? Lewo mai ya ke nga ing maros. Ko se va kalo pa ko ya ko pa. Oh, ya me fue si o kalo. Vamos fuera. Si yo me voy a na lo se fua. Alo. Ko ifu manguia. Ya, fa kai lava si o fa so ko iska ko va fi ngai po ia la mor va o en pai se sin fin. Na saída. Por aí aí vivia. So ko e si dia ko fa mol molea. Ya. Ele le pele mai o lo sofa mo ia le o que fa lo ti o fo. Ya mai pele o sofa ia. Wa o nge o ku ba fongo va. Tu ma fono tu man va. O tu ma fono va. O punga le va ya. No. Mo ku ya funga chines. Oh, ya. Ya, o sao mai sa fakta yo ke wa fo ira la kawa yo ka ro pa fo ire au mala kawa. Ya. Ya. Mago. Ko va ku nga ku ge po va kai la va mo ko isa ka mo. Ya. Awal mai fo ire sidia le ka ku a po mai ole ka ngare o e ko lu nga winga nga. O fa ko ma su ka mai fa kala su ka mangi me ka kai. Ko ka fa makara ku ai fa si ka ka Mangai. Pamayo ole ungane atkai pamayo ole e pa u pomu la vale fui ni ule la pa sa ole esa ole ya la sa ko la fa le por sanga mainga sa o la mainga ka mama ko ya pai kwala e mai sanga lo cuenta e que e mo fo ngiu ka pa la si sure pa la si lo wai e o ia ko ka ko ngiu afai mi ba ko ngiu ya so mo ngiu kuma mo e fai yang af ele mga ongia ka piti yo giu e mga kere ke e ngo wai ti iro ya le anga afo ya pa un tu e afo so mai e ma mo ko le afa pe afi ya okay ba kula le pa mai lo ka mai ya wasula mai nga o le ala ko nga se ya so le ala ka wa ma wa lo ala ko mai nga ka ma sha mangia nga ngai lai e swal ku le ku nga mai ke tu sa ngai swal e
whakoro koe whamai whamai ia sui kongu lawa le maka le ngiu wanga maua koe le au e ka ngaka koe mera laka o asa mai i vau vai mai ka fikoa e o mai langa i le aku fale ali whamai au mai le kasu whamai e kasu ia e rau wali ia ngiu ngarka e oka e ia lalo e fongi lela ele kasalanga nga le pasala ele respect ka ko maku anga la ko ele ngiu le mai ia su i ko le maku ngiu a ora ki piel a ora le ka nga la lo le muri le ngiu le mai ia pa usa o sa bala i bungo le fau era wa ia fasi kunga le nga ma mo ma kam mai mai su wa ko ai ora le fai ole vau sa mo mai ia ngala e mau lo ai kunga le mo fo lungo mau io mau ia i ma ko mau ia la mo ko mau vai le mau ole aku ai sa pa ia ke musa ka u pe mo ma ko mau ala kai ka u me le ka bai ka vai wa ke u fa sala o ka ko kala ke u ka usa o se vea ai sala i ia e mau ia ke le fa sa sa wa ia ke u ko ngai o ka mama ko ka ko kala se lo ai te ma ia le ko kala kai tu mo fono ai mo lo sa alo kai la ia ke o tidai a so mai la vai mai so ma a so foia ya so foia mai ma ia po ya ma ia po le lo fo to tasi le tanto vala au wa fu le tanto Jamie le wa to ia o le mi fu le tanto Jamie ma fu le tanto por clame talo for vala au o le mai la ba oi kalo for vala au ka uru ngai ka ko po Malo de go. Toi fo muia. Ya, se fo muia. Mam ko ya, pai poa. Alo. O pe voi la u. Kolinga, sa le ula. Ya, malo. Ya. Fo muia malo ka wa kai, malo ole on sai. Ka ka mai mol bal au. Malo le. On sai voi kiu kem sa ngi po. Okay. Ai ma ka o fiel pro klamni. Ole nga ngo kope ko ai simel nga o pu mai ngo fifa so era ngo va ver ka ko kai pa wale si upore kala nga ya sal po ma ngo fuera no ya os po ngo fuera le e fu con wale ui niu le la pala ya e ave ko ngwal me nga ri mera o ko le ngo foi nga ku lo e ko yungi la kapi vo le ave ko ngwal ka me kiki nga malo vale ku lo e ora fai nga fuori a fioanga ma la ka pila nga o ke kau le ngu wa o la uri ma yo ya nga nga pera e se me ara yo pero vinga nga opo ave ko ngwa fa salanga ke le rope nga ku le sila fali karo fai sila fali yo karo fai ka vale a ko mai o le sia faso o ke fie so nga kulkero koko ele me nga kango ai leo i le mero o mo o ai mai o me mo mo ko sit fia kama ko ala flenga para aula o le bango fu ngo ja mo yo o ke mala le sa mai ngai vai moso ko mai vai moso kuā ko vai moso al mongoko ala vea ia pia sa wai ngai ruma i sao ko i kau falfa ngi for ko inga foi le nga fon kala ya au penga minga le vai ko sao ngai oi mari fa ko kongu vai menga kai ko nga fu kau fusi e ro ko kau e ngi we ro ko kau mari fa me umanga ri fo kau o ya ki ko me ro ye te mo ko o so mo ka fa mo pongai Kamilo mai inga ka isongi me ngai magi koi o apia nga o alo singa kui fako salvarat to mani a kui sa mau o alo maria ko ia ka ngangere ngai nga lepa kuto nga kongu mai nga o nga uma o kua aku mo ile kauria i ku lou le fioang ile la vei kongu mena o lo ke ngofo i malfa fongua o le va ngofo fongua auna wo ko inga ya ale mafayanga o menga e fa mala ma lie mai fa fong ala ku ya lo ke ngofo mal me ako ya pe te fa mal manga nge ke vu ko le va ko sa vo le fiti o feta we ku opa feta wala ingi we a feta we male ayo te ia ai mai singu ya o inga a foi opia e le ve kongo ya lo singa
a ko akula manga ia fa manga lenga mai ka mama ko ya vai pa ia ele menga penga ya falaka sa le ya eu foi lo kalenga sa le aula o ko nga vai moso la ko uma nga kasi lua ko fa falaka la ko uma nga o pio fa manga nga ya pa man fa wal ya o sa Afrika le kalngo yo o nga ai fa para yo ka ve ya manguia ko fiapi ta ko se o fa lo ko le ngala kamo malo man vai ya lo fa kele ko so kama ya vai poa ya uro fa nga ya manguia ngai po ya la mai fa nga malo lo ngale po sa le aula ya mo se malo lo ka ko se ro ko le vai asto pa ko so lo se fua a so lo fa ka sa mo le ngo fa fonga manguia ko po kalambe ya fa kai ya arba ko ya lauri a fa so fa pe ponga o wa ka mo ya we manguia ngai fiapi se ko e mai manguia ya mo ni ya fi so foi la mo le wa mangingo ko ka be we ko wa le ko foi ko lo po eu mangingo mala vai o ka ngaka ngo ko ye pia mala yo nga ele o pia o ye ko mo ale ka nga kali mai nei pa penga fo I faleka mai yo le ya le ba duanga o pia ma faleka ya ngai lo fo le o ngai a pia I fa penga ai ba lo ka be we pa kai to kai ya salo manatu fo fa uma kuarka por kalame vai kwa bangau ese me que singalo ai mo que fa so ai pede ai ana fa uma ka por kalame ole ele maka pure fie foi de vai asore ole nga ba pe foi de o e fia ai nga sao sabo e ka ko wo vai nga kasi de vai nga ka wo le tu ole nga lo ka man e fia ai nga sao sabo ya a fe foi e fio anga e fico e kongu ia ai nga sa a wa ai nga de ai nga sa e ia ai nga ko e mala ko pa pena ai nga de la ko ko fa pe e se fulu lua ai nga sa mo ka o ai nga sa se fulu lua e a mai si ai nga ongo ai nga sa mo e de ai nga sa ya onga ku va kasi de ya nga mo wai de o la fa ai nga sa mo ya pe mai ho la pe ya ole pe po ole le wo e kala I vai nga le ole ko le winga ro fingalo ole e ka ma wa ku ole o ai nga vo ya ma ka le sa a le ai o ai nga me kau esa o ai nga o ia kau ai nga sa kwala ai nga sa mo le oi ai nga sa fun mu vau ai nga sa di lo mayaba ya le pe ole winga nga ofisi ole winga ofisi ole fisiri esa mo le upu ole sa ole ya nga le winga ko nga ofisi ya e po vai sa oi le mange foi fa ma la mol vai le nga le winga le ofisi fa pe ai pe ese sa ofisi ole la pe o me nga o ai nga voi ama ka sa ngala ano mangi ya wa ai nga ele sa pe le ai nga kaulan ya ai nga ma vai nga ya mai mani ko o ye vai aso pe agu ya kai sa moi lo fa so mai o e fo I tu lo toma le fo yuto le tu do sa fa so mai tato por kalame ya tato por kalame na mo nei fiafi fa manu no tu fo yo no ka ko penga lo tu no mal tato por kalame o ka mo tato tamam tua ya wa le pa au mai foi le telengi ya sia o malo ia fa pe foi le to fa tu ya tu pe lo salo sa mo pe ia le to ina ai mo le tu le nga fa tai ia ina to o esa fa so mai ta to por kalave de fias le lavo wa manino au fala
ia e mai se lava le whaamalama mai e tawe veu le vaenga lea. I no fo yo lo tala whatai o opia, ia ina ia manino malama. Ui o lea, ia lei o le tātou ngā luenga e whai whaatasi, o le tātou wa e whautele. So finangalo e au mai, o se finangalo te maamtua ia vai poa, ma so manatu, ia o tātou le nā. Opu masani a fo ia nai tua aua, tō whāmai tia sa, a whai au ngā mata ua, whaafitai i le li. A whai fo ia lea o ngā i ante oe, ia whaatawhea i lea wau, ia o le tātou porkalame le nā mona nei vai aso, ia manuia tele maro longa le fiafi, ia i la tō fo ia whaafonga mau mai, i le ngata fo i le tunua Australia, ni sina matunu i whafi, ia e maise fo o le tātou tunua pele i Samoa, pele le nganga ma le whamoe moe. Ia, manuia maro longa le fiafi, tātou wheiloai. I le vai aso fōu, ia tu sai ma le finangalo le tātou tapau le langi. Whasoi fo ia, Samoa, le tātou Port Kalamere nā. Whasoi fo lof po, manuia le fiafi vai pua, lofu te rātu tātou whelea le vas fō, pe au lia le lofu le tua, tātou Port Kalamere nā Samoa, whasoi fo ia. Ia o te whatalo whātu sa moe le nei fiafi ma lo lava le on sai mai le wa aftonu lava le leiva ia wha maru lua tfoi o no le nā wa yaso sa mo vai atu le whatau nui nail pokalame ia o no nisi foi o fuafuanga pei o na iaile au whinga luenga ia e wha maru lua atu le wa whaawau nei maiaso nei sorua ia tātou fia ma whaafitai lo maua pēle awanoa ia tātou te whaalongolongo ai ma maana tu natu i le whinangalo le atua i le vaiaso ma le vaiaso ia ai usi mai el whaafonga o le areto le ola lo tātou o maua ai nei awanoa le nei fiafi ki tātou te talo, lo mātou tua, lo mātou te mapa ia, e siri ese lava lavo fio i le soifuanga nei, mātou te whawhitei tele lava i lava noa, ma le soifua manuia wa, e tai mai ai le soifua o lau whanau, mātou uma nei whai o na mātou maua le nei a fiafi mātou ngō fie, ia mātou te Mazunatu whaitau, ma whalongolongo i lau whetalai mai nganga pa ia. Mā tau te teritonu, o oe ale atua e manuia ai mātou umalama paulea, ia maua i mātou le whamalosi, ia ma le mawhtanga tū mau ma la wafio. E mwhai ai o na mātou wola whauwina, o la whauwina o lo suafa. Ia le atua a wai te tau lea le mātou te talo i eiu atu i lopi inga le nei fiafi swafa Jesu ke riso amene ia o le nei fiafi o le pupu se tātou upu tātou te mana tunatu iai tā ua tele on tātou mafau fau i le fionga le atua e pei ona tātou saile ili iai. O nofu mahau fau le nei fiafi. O tātou tala pei le vaiaso ma le vaiaso. I se upu o au mai le nganga o le atua tātou te mana tunatu iai. Ai o le nganga moni a ia ma le nganga o fia whaama mawhaina i a fiafi whapene. Ina ia o tātou manino i le fionga le atua ia ma ia tātou tau whai ina ia tātou wolai. Ma whaun tātou whalongolongo, ma whaun tātou tau tala iai. Ia a whai tātou te whatamala o tātou whangalongalo i le fionga pei o na o ina ai tātou. Le a whainga tā o na ngā lue mai le mana
o le nganga pa ia o le atua ia i tātou. Pea whai tātou te leo whatawaina, lana fionga i o tātou tangata. I loo lawa la ngona vai, le whafonga fo el tātou o tunu i le nefiasi. O le malosi ma le mana o le atua i lana fionga, o i lana upu, o le upu o le atua o lo tātou whaitau iai. En whailao na whaitau e le tō tele. O loo marama fo el te Apollo ma, tangata le tali tonu i le atua i upu o loo, tusia e tuspa ia. Ai ese mo tangata o loo ua tali tonu iai, ma whatua tua, ma whatino, ma whatau nuu, ma ngā lua iai ina ia pēr wa pēr, lona loto mo lona mafau. Ile fionga le atua e pei o nā o ina mai. A whaina o nā, whaitau mangalo, pe whangalo ngalo. Ia la whinga tāwhu an tātou, i loa le tāua o fionga le atua. A wā tātou te leo, tu inatu ato toa iai, le mafau ma le nganga atoa. I le nei la fiasi, e lua nei whai upu po'o o lo mafau iai lo maua mai le tusi mua te Salonia. O lo na mta upu e wha. A le whai upu e lua ma le tolu. O te fia whai te wina mo lau whafonga le fiasi. Mua te Salonia. Ta upu e wha. Whai upu e lua ma le tolu e whapea. A wāua au tau loa. Ia polo inga na mātou tui nā tuai ia te o tau mai le lii o Yesu. Te whafonga e whai upu lea. A wāua au tau i loa ia polo inga na mātou tui nā tuai ia te o tau mai le lii o Yesu. O le whai upu tolu. Whapea. O le whingalo fo i le nei o le atua. Ia whapa ia ina o tau. Ina ia whama mao o tau mo le whaitaanga. O le whingalo o le atua. Wa moli mai i lana whanau mo le au kerisiano. O e lo nau ina ia soifua maola i le fionga le atua. Mo tui naturo na soifua ina ia a vea o ia le tamā le tina tātou uma taito tasi ma se tangata ua au ona ele atua ma le whamaoni o le whilangalo leo le atua a u tātou moua mai e meisel whai upu le tolu tātou moua mai e whane o le whilangalo leo le atua o le ia whaapa ia ina i tātou. Whaingo whiele upo le whaapa ia ina. Ai o le ngona o le whasiri o lo tupu mai. Whape wheo na tātou whaatino. O hanga luenga e whai. O amea tātou te whai ina ia tātou mauai le ola whaapa ia ina. Tō tele lau kerisiano o lo soifua maola. Ai o te teritonu o le ola whapa ia ina o lo iai le ese senga o le soifua o le kerisiano i lana tautua ma lana auna i le li. E u tātou i lo le ola whapa ia ina le ola leo le ngata ua pa ia ua taula leia ua whamalia ina i le whilangalo o le atua. Ua o le atua pa ia. O le atua mamā, o le atua ami o tono, o le atua e leiso na ila, o le tangata la ua soifua maola, i le atua e te tau foi ona whapa ia ina, ma ia ola whapa ia ina le nā tangata. Ai whape whea ona tātou, moua, e whaena o whaupua i le upa whasamua maua taiteia mutua i maua le lei e le tangata i le ola ua whaapa i aina. A mai le whai upa e tolu. O le whilangalo fo i le nei o le atua
ia whapa ia ina o tau. Ina ia mao o tau ma le whaitaanga. O le whaitaanga o se anga sala matu ia lea e le fia iai whina ngalo o lea tua. O se anga sala lea ua matuai tai ese ina le tangata mai lea tua. Ua matuai furi tua le tangata a tonu e le manatu ma mafa iai le tangata. Ai olona mafau olona fatino ina po olona mafau fau iai lona loto wa vanga I manatu ia wa lava lea e se inai o tātou tangata mai le ola whapa ia ina mo leli e le whingalo lea tua ina tātou wanga sala I le ngasala lea o le whaitaanga o le ngasala o le whaitaanga e le ngata I le fatino ina el tangata o le ola muli lua mo le ola whaitaanga ai o le mafu fau iai o tātou mafu fau pen whetala isu a seva ai atu il fine ma manao I eilo na loto ua ngasala ai oia ele ngata il fatino ina I ngā yoinga le tino ai o le mafu fau mo le loto mo le nganga a tātou mafu fau lai le ola whapa ieina o le ola whapa ieina e ao na pa ia a mata mai le loto mo le mafu fau ina ia fai ona control pe fai ona tau fiofi o tātou tangata I tutonu o mea o le olanga le nei e ono tai se ina ai tātou I le angasala. O tātou mata, o tātou talinga, o tātou upu, o tātou manatu, o mea uma ia, o loo lapatai mai ina ia awana I tātou tau whai whapa ia ina mea uma ia, ina ia sao malelei lo tātou wola I lelei. E whainga tā sa moa ona maua I tātou le ola whapa iaina pe a whai e tere I tu uina tu ato toa oe I le atua o tā ua le upu lea sa moa le fiafi ona lo tā ua mai le fionga le atua a e fola atu pe ona mai le Romans full whai upas full tā ua lo mutu ua e whātua I le suafo Iesu ia vea o ia mau lii mau whaola whai mai le upu nai ai e whaola I nai oe mai le tusi lava romo lo tāua ai a whai e whaola I nai tātou le tātou talitonu I le suafo Iesu ona whai mai le ia ona tāua mi o tonu wina ai leo I tātou ioe ele ai se tātou wa Hamilton. O tātou o tangata angasala. Tangata se tangata solidu tu la fono. Tangata ele ama le palpala. Ai whai mai ale mele valetas ina ua tātou talitonu whātua tua il swafo I su kariso. Ua vele nā maala o tāu Hamilton wina hai tātou. Seisi sila tātou maala natu toa iai. Ai a whaila o tātou o tāu Hamilton wina I tātou le whātua tua. Ua tāu Hamilton wina I tātou ona a vea leo tātou ma tangata pa ia. A vea I tātou ma tangata ua whapa ia ina. Paula valea le ngā luenga le ngā yoinga ma le tangata ia tātou talia I nā Iesu e whai mā li I mwhaola. Ai, o leisi vaenga whai on tātou whaatino ina ia whamalosi ai whai lo tātou wola I leli. O le whaitawina o le fionga pa ia le atua. E hao lava I tangata tau keu siana uma. A whai e tu ina atu lo teimi a toi la ngā luenga mea uma
te taua na maua sina se fulu lua se fulu minute i le aso e te whaitau ai se palakalafa po se ma tā upo le tuspa ia. Ma ia e mafau fau po le ale le fe au o lo a mai ai lea palakalafa. O le ale fe au o lo whetala iei le atua i lea ma tā upo le tuspa ia mo oe. Po fau tuina oe ina ia alu ese ma le anasala. O fau tuina oe ina ia e wha maulalo i le anasala. Tātou whātu ese i le atua ina ia tātou. O le alawa le mea o lo whamtraina. E se mea mātungo fie pe a whai ma whai on tātou tu ina atu se 2 minute pa o le ma whai a whai tu la. O le tātou whaitau ma mana tu natu ma ia tātou te tālo ai. Tā ua tele te tālo Samoa. Tātou whata i taile te tālo. Te talo e leo noa. Te talo i taia uma, te talo i a fiafi, te talo i teimi o le aso. I le whae tūro lafunoina po a teimi. E mawhaina e te talo whaatoru, wha lima pe a ai o lo utele tonuma. E fisoa di tele te talo ma le tuspa ia. E teita ina lo tātou wala i le ola whapa i aina i aso teitasi. Lea pe on whai mai ai le mua te salo niam ta upe whawhai upe tolu. O le whina ngalo fo i le nei o le atua ia whapa i aina o tau. Ina ia whama mau. Ina ia ave ese ma mau ina i tātou. Mai le anga sala o le whaitanga. Ia, sa moe le nefiafi, o te tonu, o se upu tā ua tele i lausa i fua mo tātou. Tele te ngata ro lotu. Ai, tu ai titi te ngata e ta talo. Ai, e ma whaina sui e le nefiafi. O na tu ina atu i atu, oe, 3 minute, 5 minute, lau te talo, i lea taimi ma lea taimi, e lea whātu lafu no ina pe nā le tae ao ma lea fiafi lea ai. O taimi uma, a o lea whātino ina se whanga au po ole, tu ua le whale la e alu lau tā vale, tālo ina ia songa le mū, lau malanga. Tālo ina ia whaari mailo nā nganga i mea la e tautala i ai ma e a fia ai le nei aso. Ina ia whaima vi inga o le atua. Io e upu uma, la ngona uma. E o ia upu e tau tala atua i listenata. Ia vi ia ai le atua. Ia la ngona e te ngata lo e te noa ai. Le mātango fia o le atua i lau lafo. I lau tala noa atu. I lau whaaloalo atu. I lau fau tua po lo fama lo fam loto fama ngalo atu i stanga de pa fai o se mea lo tau tupu ai se ese ai o tangata wala va mea lo tupu e ono a faina ai faina ti apolo e le peti ai le dato wala fa pa ina dato talo ina ia dato tau talatu ina ia pule mai le tua i upu tātou te tau tala atu ai. I sostangata tātou te whita iwi. I le awala ma ngā ruenga po whelava. Aisa, ina ia vi ia le atua e tangata ia. Ona, o lo tātou winga, o tātou tau tala atu, lo tātou whalo atu, lo tātou walofa atu, ma winga, mātango fifa, watu i langa malu, watu i loto fia ma loto whawhatai. A whai ma whai i tātou ona whatino ia ngā ruenga, ma ia la ngona, ma le tatalo, ma le whaitawina o tuspa ia i steimi o panga noa, a maua lava les 2 minute te tonu,
o se teimi tāuarana. E te ele atoa le lua masina, tolu masina, ua e la ngona ina le alofa o le atua i atoa. O loo ia i tātou le alofa o le atua. Ai ona o lo tātou leo mafuta atu i ateia i teimi e tau ai tātou te leo mauai i tātou le mana lilo o le whirangalo o le atua. E awala mai i le tuspa ia ma le te talo. Lea alai ona o whaiatu whapea po le lua po le tolu vai aso. Pa whai tātou te whamaoni ai po le masina. Te la ngona ua e fia i le tuspa ia, ua e fia i le te talo. Ua e la ngona ina o upu ma faufunga ese matango fia o lo tupua e lo loto. Sa e lea mana ia mua. Ua amata ona e whaitawina peise i o lo tala noa mai sisi i ato oe. I o manatu malangona a e tali atu i hailato. Sa mua ne fiafi o le se upu lea mo i ta dou le nei whaitula o le po. E le tātou te tala pēi vai aso taitasi. Ai, wau manatu le fiafi ina ia. Watu se upu ina ia una i ai tātou, ma whamarusi ai tātou. Tātou te whātino ma whātau nuu, ma tātou wolai. Ona ia i tātou lea. O le mauti noa, ma le ola whamalosi, e moni a ua ia i tātou, le alofa ma le ami o tonu a le atua. Pei ona sa tātou ta lia i nai, lana ngā wenga lana maanga longa ale le sa tauro. Lona suafa pa ia, ue tātou ta li tonu ma whatua tua i ateia. Ta li tonu mai, e te wa eia, me matungo fio ke wiso. Pea whai tātou te whaatino whaatau nuu le mawhtanga mai ia e lea o noa e roso i fua mo tātou wala. Lo mātou ta mai o i langi. Whaaftei tele i lau fionga o mātou whalongolongo ia i le fiafi. Tā ua lo whamanatu mai, lo whetalai mai ina ia i mātou le ola whapa ia ina. Ma ia mātou ino i le angasala. Au te talo te mai. Ina ia whamalosi mai ia i mātou ina ia. O mātou fia whaitau lau fionga. Ia mātou talano atu i lau fio ala te talo e leo noa. Ia mātou fia manatu natu mo tautara tala i upu e vi ia ai lau fio. Ai meisi o mātou uso a tangata ina ia mātou la ngona lo mātou fia ola whatasi malawu fio i aso taitasi le mātou ola aua nā o ni sina taimi aua nā o le asa sā aua nā o le tasi pe lua aso a ia pēa lava pēa lo mātou ola tau tua i lau fio mātou ola whapa ia ina mo oe nganga pa ia whatasi mai a oa o mai whaatonu mai whamalosi mai i la mātou lau whana. Ina ia vi ia ale swafa o le atua. E so mātou wola tau mawhai atu i atoa. E whapa ia lau whanau o i lātou uma o e whafonga mai le ni fiasi. Ma ia ngā lue lo nganga ia i mātou. Ina ia o mātou fia e ola mō ke risoi e leo noa. O mātou te tālo lea, te mai, ia e whamangalo whawina i mātou, whanau whawina i mātou, i le nei fo i fiafi, i lau whatasi mai te mai. Mātou te tālo, ia tu maule vi inga i ate oe. Swafo Jesu ke riso wa mātou, o lea tuai nei. Amene, amene. Ia, whaftai, whafonga mai le nei fiafi, ta fasoi fuia ta tu toi fei loai
e le nā vai asa pa tai atu i ai loutou soifua. Ona o Iesu soifua me Emanuia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ia, o le nā Samoa te milunga na wati lewa tue ora minute taile i tulai sifulu nao whaafonga tunu malu tātua tunu u te sifui whapoponga le tātua pora klame le ara to leola whaapea fo ima le vau filifili e mamole atu ele nganga whaafutai le sunga na whawhengainga ia Pastor Alessandra McCarthy ia le ngā teilea tātua au waa foi o le vau filifili a waa foi le tātua pora klame i le nei fo ia fiafi ia whae mese fo ila wala leo Radio Samoa sifulima i watolu amo. Ia, e avele ne abanoa mole atu ele nganga whaafutai ia le tātua tinu o wafu ili tātua mawhtanga ia mai le tātua pora klame o le nganga i 4-5 se ia ulia mai ni le tātua pora klame o le evening show po le pora klame le fiafi alo ala leo Radio Samoa tasi 5-3 a mo ia o le se ngana o se po le tonu i lo pafonganga ngaro si le tau au na vai po tu lava le tautai ai se sela na tu yama Samoa e tatu tue whelua i le aso antau pe a aulia i le lofa tunoa le tatu tapa au sili o le langi e manuia tele nei po lofa tele atu le tau au na whaatawaa le neo i se aku soifua ia ma ia manuia God bless.